Vamos a dibujar aquí el motor. Y por otra parte este motor tiene que irse pues a 12 voltios, ¿no? Vamos a dibujar así didácticamente. Aquí es positivo. Y siempre que llegue negativo a este motor va a empezar a girar, ¿no? Amigos, somos Malmatronic Automotriz, empresa dedicada a la venta de repuestos electrónicos automotrices y laboratorio de reparaciones. Visítanos.